Kubor nakaslem jong Nongsan Hima. Kaseng Bharatiya Janata Party Nongstan Mandal ha kasining kong jong katayo kelayo ban penlong ya ke executive committee ban ya keren bat perkhat ha ka baya day bat ka kam election mentau snam kum joru banang penrung thamai ki nongkit kam kunthop na du ka kunhun ki rangba samla bat long kemi bat ki committee ba pher bat ha ka ni kasngi la jitru yo ba diostarnes jendiang kum working president bat ki wei pat ki nongkit kam Shu la ongru bahagani executive committee jong kaseng BJP Nongstan kila shemru ya karai ban pha e ki mat jong ka jat ban riu ban penrung ha ka manifesto jong ka BJP state election committee bat kini ngilong ka ktien khasi ILP bat upud usam kam atau kapal tarik kalian juga step BJP dalam menjadi kam dan utang nasional yang pas eksekutif committee juga Nongstan Mandal dan ya berkat kam dan utangnya seorang juga kam Nongstan ya kini kasih lah diorganize untuk ini ya ka parti nak unta kan ya kam Nongstan nilai dok ya kiba tamai rangkat aja terang ki nukter parti ki barim Madu kisah apa, kisah nufri, kisah ma, kisah murat, ki komite ki mafer, ki SC, ST, giveaway. Kaya akan kesintan, cemi gini, right? Kapan kong kolong ba, nila cip tamai, working president yang ba Dias Tarnes Jendiang, vice president Full Star Wan Yang. Vice President Don Kupar Karbani, Vice President Kramandor Karjana, Vice President Don Bok Karbani. Mahila dan kombin lagi meeting bar fight. Mahila kamu kasih mampuni, nak kabanta ini berkreasi saja rekam election. Lai baru yang presiden jongka jubing pada konvensional yang meeting dan ya sekarang bagi pek bagi ini rekam dan rekam kemudian jong parti mengerat bagi ya sekhmat nak mentakan organize bagi parti mentelarai ru dan tungnya ke working committee nak benta dan penpain susul ini berkat dan prepare ya election campaign hagil yang berukai Kapakado ka executive committee kala sim ya karai ban propose ya ki issue jong jat reu ka issue jong ka manifesto jong ka state election committee na ka banta ka wei golong ka ktin kasi ka bar ILP ka balai upudusam kini ki likely ki banta na golong ka isi kala karena propose gane sa state executive committee bakin berhukum kawai lagi manifesto akan ke general election tahun ki rules juga election commission bisa apply no yaki permission dijungi ban legislation kita nga teh kawai lagi aspiran nak mentakan tiket juga BJP satu mandal proses hak jingsa arngut niatan tanpa hajusang ya rai mutaba ini pembeli kam berikut dan jungi ulah kekum gimite sendiri boleh jadi progres. Kandidat ingin parla dan ong yang mesti nomor bakarai ke dengan Delhi, kita ingin pelaban. Lah ya kon election nomor kau ini pahit mencok ini.